Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini aku bakalan bikin flash PC tag dan ini tingginya besaran adikku ya. Ini adikku karena dia duduk pakai bantal. Tuh, liatin tuh. Ya. Kalau aku sih enggak. Sorry kalau kelihatan ini karena aku lagi aja jedah di bantal. Bentar. Nah, ada jangan tuh. Flash squishy tag-nya adalah ini aku udah catat sampai 8. Sampai 8. Ini flash squishy tag-nya. Sorry ini aku tutupin karena tulisanku bakalan jelek. Sorry guys ya. Ini flash squishy tag-nya. Sorry ya kalau nggak fokus. Oke. Ini pakai squishy sendiri ya. Ya. Itu yang pertama adalah squishy yang biasanya ada di bakery. Ada yang benar. Yang di bakery itu aku sih pilih makanan. Ini coklat. Kan biasanya bakery kan kayak tutup kue kan. Dan ini adikku pilih cheesecake yang peppers. Ini aku kebanyakan sih peppers squishy sama kayak adikku. Dan ini aku beli coklat cake squishy. So next adalah taruh sini. Adalah santai squishy yang biasa. Squishy yang biasanya ada di kebun binatang dan aku bakalan pilih loh, kebun binatang hewan. Ya bentar, nggak punya. Bentar ya, aku bakalan cariin aja. Ada, nah ini sampai. Untuk itu aku bakal pilih banana. Pandaban. Nah, adikku pandaban yang peppers, kalau aku yang ini. Banana. Next adalah squishy tag yang ketiga adalah squishy yang biasanya ada di pasar. Untuk itu aku pilih pasar. Wah, semangka. Mana semangka? Untuk itu adikku pilih buah semangka. Kalau aku pilih ini. Ini sih tofu ya, tahu. Ini yang nasi padang. Ini packagingnya. Kebalik weh. Terus ini packaging depannya. Ini baru betul. Ini squishy-nya yang kebalik sih di packaginginnya. Dibalik sama ini. Next adalah squishy tag yang keempat adalah squishy yang biasanya ada di cafe. Itu sih aku pilih coklat juga. Goyang nasi padang. Ini kecil, ini besar. Iya, ini bagian kan aku kecil, ini besar. Ini bagian versi mininya, ini aku bagian besarnya. Tapi kalau yang besar, yang punya aku ini strawberry. Aku coklat. Strawberry mangga lepok. Sorry, gak lepok. Iya sebentar. Ayo cetor. Ini slow banget sih. Slowan HP. Ini slow banget, slow. Aku kebelet kentut. Kebelet temen loh. Iya, sekarang tutup. Ini slow banget sih. Next adalah squishy tag yang kelima adalah squishy yang biasanya ada di mall. Kayak toko-toko gitu. Goyang nasi padang. Jangan itu dulu. Itu baru nanti nomor yang ke-7. Bukan itu. Ya itu. Untuk aku ada ini. Ini sih hard donut sih ya. Hard donut yang bukan love ya. Kalau ini onigiri. Bintang. Sorry ya, onigirinya agak levelnya biasa. Bintang. Next
Untuk pertanyaan yang keenam adalah squishy tag yang keenam tinggal segitu, aku segini. adalah squishy yang biasanya ada di supermarket. Untuk itu guys. Nomor berapa? Nomor 6. Nomor 5. Nomor 6. Iya, Kak. Supermarket. Guys, kita dua-duanya nggak ada, itu bukan supermarket. Guys, kita berduanya file dan nggak ada. Oke, untuk hukumannya kita taruh squishy di atas kepala adik yang benar. Untuk itu aku bakalan pilih ini sih, mini kit pencil. Aku ini 15 detik ya. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aku yang bisa dan adikku itu kalah. Ayo, apa lagi? Next adalah pertanyaan yang ke-7. ke-7. Squishy yang terakhir kamu beli di toko. Ini yang squishy aslinya. Kalau yang tadi ini kan squishy anunya. Beda kan? Oh, ini apa ini? Ada potongan gini. Ini cheesecake. Dan slowannya itu slowan punya aku. Oh, tak terang sama. Tapi wanginya ini aku nggak terlalu suka karena wanginya nyengat banget sih. Iya. Ini Wanginya kayak strawberry mangga lepok. Sorry, gak lepok. Ayo. So next adalah Masih ada. pertanyaan yang ke-8 adalah favorite squishy toko squishy. Aku sih nggak ada sih. Untuk favorite squishy toko squishy aku ganti favorite squishy ya. Ini dia, guys. Terus Kak, favorite Kak, squishy. Kak. Titit, halo. Favorite Halo. squishy aku ini. Titit. Squishy kesukaanmu dulu ya. Hah? Squishy kesukaanmu. Lagi. Adekku suka ini HP. Kalau aku suka rumah Aku bahagia suka ini. karena dia slow. Cepat, Kak, Sorry waktu kalau nih, nggak Kak. kelihatan. Cepat, Kak, waktu nih, Kak. Strawberry mangga lepok. Sorry, gak lepok. Ayo. Kuis yang apa ini? Yang ke-9? Gak ada. Yang tambahin sendiri. Yang So ke-9. guys, ini aku bakalan tambahin sampai 10. Untuk squishy tag yang ke-9 adalah Squishy strawberry mangga lepok. squishy yang pertama. Untuk squishy yang pertama aku sih Yang ke-1. Lo diulang. lo enggak, squishy yang pertama dibikin. Asyik kayak ini squishy aku deh. So untuk adekku udah gak ada. Untuk adekku udah dipilih. Dan ya. 1, 2, 3, 4, Salah 5, dipegali. 6. Ayo pilih satu. Kalau aku sih ini. Kalian udah kelihatan kan dari packagingnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Dan aku ke 9, packagingnya kerampul banget. 10. Kita So next strawberry adalah mangga untuk squishy lepok. yang Sering ke-10 adalah wangi squishy yang disukai. What the hell? Apa sih wangi squishy yang aku sukain? aku suka ini. Ya sih ini wanginya, ini wangi bubblegum. Strawberry mangga lepok. Baunya strawberry. Oh, salah. Coba sih. Oh ya, strawberry. Kalau aku ini kayak bau sabun mandi gitu. Sorry kalau agak alay ya di aku. Karena ini tuh kayak kena ders gitu, tapi nggak tahu kenapa dia langsung masih slow banget. Ayo. Apa lagi? Oh ya, untuk teks dulu itu ya tag yang masih ada satu lagi sih sampai 11 sih. Sorry kalau Aku tagnya punya. amburadul. Banyak. Kayak sabun mandi Lifebuoy yang warna biru. Enak Halo banget. guys. Tapi udah cocok Kamu banget. beneran? Ini Ini udah mata saya, aku, guys. Adek. Ini udah di fake gini. Oh ya, ngomong-ngomong kalau yang request kalau yang minta aku sih bakalan bikin dar squishy-nya nanti ya.
Habis ini kok. Dan ini kuping kanan kirinya udah nggak ada sih. Dan udah kotor banget. Dari Ini yang udah depan lama. aku tambah Terus squishy tag yang terakhir. Mama. Ayo. Sebentar. Ada mama. Mama kan bukannya tadi udah mandi. Sholat Kak Mama. Ayo. Mungkin maaf ya. Itu ada mama aku. Terusan. Terus squishy yang terakhir adalah squishy yang Ayo Kak. squishy yang cute atau lucu. Menurut aku sih ini. Menurut aku sih ini saya punya banyak sekali. Apa sih yang benar? Strawberry makan lapuk. Ayo. So untuk aku ini Strawberry mangga lapuk. yang benar tadi kan kamu Nah, jangan iki. lagi. Iki. Oke adikku tuh pilih pizza. Pilih ini. Aku tak salah. Bakalan buka lagi. Biarkan. Dari Biarkan. Aduh. Nih, kisnya sih jumbo banget. Bapak loh. Slow. Si tadi slow. Ilahi. Oh bisa yo. So, itu dia jadi video aku. ganteng. So, itu dia video aku. Jangan lupa di like, Comment, comment, share, and subscribe ya. comment, subscribe YouTube channel. Dan ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Waalaikumsalam.